Halo teman-teman, kali ini kita lagi SM Tech. Kita lanjut Captain Tsubasa Rise of New Champion. Ya, kita mulai journey story teman-teman. Ya, kita langsung mulai ke Tsubasa aja ya, karena yang ini sebenarnya gue udah di Junior Youth Championship ya, lawan Zeno. Tapi kalau yang ini kita mulai dari awal. Ya, kita mulai dari awal. Ya buat teman-teman yang tanya gue pensiun CTDT apa enggak? Enggak, gue enggak pensiun CTDT teman-teman. Cuman intensitasnya memang lagi diturunin. Secara CTDT juga eventnya lagi enggak ada ya teman-teman. Mungkin gara-gara habis ngegeber kemarin anniversary, jadi istirahat dulu timnya CTDT. Jadi kebetulan ada game baru seperti ini teman-teman. Kita fokus ke sini dulu sebentar. Tapi hari Senin nanti gue bakal up konten CTDT. Karena hari Senin ada Genzo DF versi 2, Genzo Humbert. Konnichiwa. Ya, kita percepat aja teman-teman. Ya, karena ini tujuannya kita langsung main di Otomo, lawan Otomo. Ini ngomong-ngomong, ceritanya langsung lompat ya, nggak dari junior school ya, yang ada Shutetsu ya. Misakinya udah nggak ada nih awal-awal. Oke, Otomo Quartet. Jadi lawan Tsubasa yang pertama, Sunita, si gigi caling. Oke, bolanya diambil. Yos. Hayabusa shoot. Oke, animasi mah oke lah teman-teman ya, nggak usah diragukan ya kalau animasi. Mita ka. Oke, langsung aja, nggak usah tutorial karena udah mengerti teman-teman, nggak seperti yang pertama. Kita langsung play Ramon Victorino. Hinonya belum nongol ya. Mungkin Hinonya nanti tunggu cerita RJ7 mungkin. Oke, ini untuk basic teman-teman. Tutorial singkat ya. Nah, gua awalnya ngebug di sini. Jadi gua nggak bisa nge-shoot spesial, nggak bisa skill-skill aneh lah pokoknya. Tapi sekarang udah bener. Tapi bug-nya kalau gue bilang juga masih banyak teman-teman ya. Enggak semuanya udah dibenerin. Masih full screen pun belum bisa. Ini belum bisa full screen. Kita langsung lawan Otomo dengan kaptennya Pak Haji Urabe. Hikaru Matsuyama. こうして始まる優勝1フォワードのそしていよい。あれを裏そ単純。はい、監督。俺、みんな。この1年。いいこと。
さあついにやってきました、全国中学生サッカー大会静岡県大会決勝戦。 Oke, kalau teman-teman perhati nanti nih pas masuk. Tim ともスターティングメンバーは今大会のベストメンバーを揃えてきました。南葛中の翼くん、応答中の新田くんの両方。Ada masih getaran-getaran teman-teman. Jadi gerakannya belum halus. 南葛 SC 出身。Belum halus. Itu masalahnya teman-teman. 3年前の全国少年サッカー大会優勝時のキャプテン。Nah, oke. 新田くんも2年前に優勝した時のキャプテンです。Belum. Nggak mulus.その上、salah satu mungkin bak atau emang belum belum selesai game ini mungkin kali ya di mulus ini. Tapi kalau udah di luar itu sih masih oke lah. Jadi kabar udah oke, bayang-bayangnya udah hilang. Nankatsuka, それとも新鋭大友か。さあ、大観衆の見守る中、静岡県大会決勝、今キックオフです。伊沢、高杉、俺全国系列、そう、落ち着いて、あっ！オッケー、アユロ、さーて、ようやっと、あれ、ジット、サマサノ、ラギノントン。Langsung、キータ、ランソマイン。ギラネ、デメナンゴア、トマトマン、スナイダー、ギラ。ウダ、カサバリ、ペンディサマイン、パケスナイダー、パケジャーマンね。俺は。この時を待ってたんだ。来い、ニッタ。パスを出した。ふん。横にかわしてくっ。止められない。ドリブルでボールを運ぶ。スライディングで止めた。ドリブルで突破。ここからロングフィードを送った。翼くん、ボールを奪った。オッケー。マナに無視ね。それ。やった。翼。Oh ya, masih membayang banget ya teman-teman ya. Tapi kalau secara close up nggak membayang dia. Kalau tadi membayang dia. Oh, Tsubasa ngindarin ya. Sasuga Tsubasa, kanzuita ka. Iwami-kun, nerai sumashita pasu wo okuru. Ah, kono ichi de perfecto. Nankatsu, kono ichi kara no throw in.岩見くん、スルーパスを狙う。さあ、立て。ゴール前です。木杉くん、横にかわしてコップは。ここからバルチ持っていく。一条くん、このシュートに反応している。木杉くん、ワンタッチで送る。タッチくん、ダイレクトでパス。岸田くん、タッチくんに決めた。かわして振り切った。わー、どばさ、レワッツギタカシギ。おー、それ翼くん、ボールは友達、渡しません。それかの、それかわして振り切った。止められない。あっ、よし。うわ、吉川くん、スライディングでカット。タッタッアドニタ、それかわして。ここは抜かせません。それよ、かわして振り切った。いくぜ。杉くん、敵陣を切り裂く。ヒットシュートを放った。これは反応しているぞ。マジで、これを弾いた。ここでボールを受けます。タッチ君、横にかわして突破。ヒット奪い返した。そりゃこの位置で攻守交代だ。横をすり抜けた。いざ次々にかわしていく。横にかわして突破。バナナシュート、回転をかけてシュートを放った。一条くん、いやー、伊沢くん、鮮やかにゴールを決めました。やったぜ。どうだ、そら、そら、よし。なに、なめるな。それ、もらった。な、なに、はぁ、うわぁ、うわぁ、そいけ。なんか、これは戦い方を変えてきたようです。吉川くん、パスを出します。翼くん、タックルを決めた。ボールは友達、渡しません。これは南米式のドリブルだ。翼くん、ここからチャンスを作れるか。ボールは友達、渡しません。翼くん、翼、ピッチを強烈でシュート。一条くん、横に飛んだ。翼くん、ここでボールを受けます。このタックルは不発に終わります。長いパスが通った。
Aduh, okay, film. Koi, Tsubasa senpai. Ore no chikara o misete yare. Bahasanya padahal di depan ya. Ya, persis kayak di film, teman-teman. Di anime. Tendangan pertama Nita masih melencek. Ore wa uri. Otomo, kore o tokuten ni musubitsukerareru ka? Saa, goru mae. Tadamiku, kuroku ni awase ni iku. ここはパスを出した。伊沢君、バサバサ。ここはパスを出した。伊沢君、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 ここはパスを出した。伊沢
きまーねんキーパー岩見くん、これはパスを出した。早くも前半の半分が通りましたが、試合の行方はまだまだ分かりません。伊沢くん、横にかわしてコップはい、どんバサバサバサマーネスバサーニャー。伊沢くん、素早くつなぎます。長い距離のスルーパス。高杉くん、高杉くん、パスを出した。高杉くん、横にかわしてコップそれ。ここはパスを出した。あっと、この位置でバスケット。susah ya subasanya di DM sih ya, untuk apa namanya masih zaman sekolahan ya. 小田くん、スライディングでカット。ああ、いいね。ああ、これは南米式のドリブルだ。ボールは友達、渡しません。須田くん、これは南米式のドリブルだ。ボールは友達、渡しません。これは反応しているぞ。マショー。つけかかった。まさに必殺の。あれを決めなくちゃ男じゃない。ハソレ。川田君、ここはパスを出した。中尾君、このスライディングが決まった。ドリブルで突破。大友、これはコースの連携を一段と高めてきました。三田君、早くさせようだな。ya bisa shoot Lord Mori, ditangkap Lord Mori. Diving catch. Lord Mori gitu. Nakazato kun. Pass を回す。それ決まった。何よ。ボールは友達。渡しません。これは南米式のドリブルだ。得意のヒールリフトで抜いた。これは南米式のドリブルだ。これはドリブルだ。翼。さあ、ゴール前です。翼くん、豪快のシュート。必死にゴールを守った。西尾くん、これは抜かしまくん。滝くん、スライディングで止めた。Gila. Kayaknya ngumpan, model ngumpannya agak susah ya teman-teman ya. Buat kayak nyekil high ball gitu ya. Atau gak low ball gitu ya teman-teman ya. キック。どこまで運べるか。おっと、攻守交代だ。滝くん、ここで止めた。それよ、杉くん、横にかわして突破。連続突破で見せます。杉くん、横にかわして突破。シュートまで持ち込めるか。今週はシュート。シュート横っ飛びで鋭く反応。あ、そう、いいだこそん。鮮やかやった。ここで止めた。センターラインを越えて攻め込む。それスライディングで止めた。吉川君、ここはパスを出した。それかわした。それ石崎君、ボールを奪うことができません。ダンバンが出たや。吉田君、早ぶさ、早ぶさ、シュートだ。赤っぽり森崎君、ボールはまだ生きている。そこだ。まあ、そ新田俊様を忘れるな。
くん、センターラインを越えて攻め込む。タキ君、狙いすましたぜ。横を突き抜けた。横を突き抜けた。apa namanya sudah serius ワンツーゲット。このボールに飛びつく。これは見事にキャッチ。パントキック、どこまで運べるか。この位置で攻守交代だ。キスギ君、完全なシュート。イチゴラ君、このシュートに反応している。Nanti kita lihat dulu skillnya. Kita lihat skillnya. Ada one two apa enggak? Ora, minna. Hai, so. Aku cuma pasti kita boleh ngeksplor. Tapi, ada ya Sutetsu Trio ya. Oh, header ada ini. Oke, ada Izawa, ada passing berarti ya. Oke, kita coba nanti passingnya Izawa. Kirariye pass. ヨーダー君、素早く横にかわす。ここからロングフィードを送った。ドラスユーマに抜き去った。このスライディングが決まった。かわして振り切った。鋭いスライディング。ドラスユー君、ここで止めた。横をすり抜けた。岸田君、ボールを狙うも届かない。あっと奪い返した。翼くん、このスライディングが決まった。このパスは通らない。キスギくん、ここは抜かせません。いけ、スライディングで止めた。鋭いスライディング。 OK、 バサ南葛、ここは全力のプレーで勝利をつかみ切りに来た。翼くん、これは南米式のドリブルだ。必殺のシュートを放った。横飛びで鋭く反応。マト決まった。あれを決めなくちゃ男じゃない。いけ、なんとして。kalau jebol Vizornya selesai teman-teman. Tapi Vizor juga bisa buat nyelamatin gawang, entah ngeblok atau enggak kiper buat nangkep. Kontrol pas. あっと、ドリブルを見送る。それ、横をすり抜けた。キスギ君、シュート。カワラ君、ここはクリアだ。キスギ君、ここは抜かせません。あっ、カワラ西尾君、ここは抜かせません。翼君、このパスをカットします。ボールは友達に渡しません。これは南米式のドリブルだ。翼君、強烈なシュート。中山君、このボールに立ちはだかる。これはボールと相打ちの形になった。横をすり抜けた。止められない。パスを出します。これはタッチを終わります。南葛、ここでスローインを得ました。高杉君、ここはパスを出した。ドリブルでボールを運ぶ。翼君、ボールは友達渡しません。これは南米式のドリブルだ。力をためて強烈なシュート。これを正面から抑えに行く。一条君、ボールはまだ生きている。マハノ君、ゴールを狙う。これはキャッチできない。中山君、ボールを奪うことができません。一条君、ボールはまだ生きている。さあ、この位置で受けた。伊沢からセンタリング。このスピードを。伊沢。反応している。ダイビングヘッドね。やったぞ。シュートでゴールをゲット。オッケー。どう。伊沢のスキルね。ダイビングヘッド。伊沢。伊沢。ここだ。ここだ。なんか。これは戦い方を変えてきたようです。この作戦指示が功を奏するか。
ドリブルで突破。そんな浦部くん、パスに突破したぞ。中尾くん、素早く横にかわす。大友くん、これはコースの連携を一段と高めてきました。これは腕式のドリブルだ。浦部くん、このスライディングが決まった。ドリブルと見せかけてパス、横をすり抜けます。キスギ君、連続突破で見せます。かわして振り切った。キスギ君、連続突破で見せます。後半15分が経過しました。ここからラストスパートをかけてくるか。中尾君、ロングパスを受けます。ボールは友達、渡しません。これは南米式のドリブルだ。南葛、ここは全力のプレーで勝利をつかみ取るか。翼くん、力を込めて強烈なシュート。一条くん、このシュートを正面から受け止める。ロングパスだ。パスを受けた。ここでチャンスを潰します。パスを出します。かわして振り切った。パスを受けた。ドリブルでボールを運ぶ。翼くん、ここから打ってきた。それ、杉くん、ボールを奪うとはできません。あば、むけんやらけえな。ここは滑りながらのディフェンス。タチくん、ここは耐えさせません。よく振り抜けた。ここからシュートに持っていく。このボールに絡まれる。まず、どうだ、見てくる。必殺の一撃でゴールをゲット。masih terlalu gampang ya lah ya, namanya juga cerita masih easy. パスを出します。それ、ヤスギ君、横にかわして突破。次々にかわしていく。それ、ドリブルで突破。そんな、ヤスギ君、ハンドシュートでゴールを狙う。一条君、ボールはまだ生きている。中山君、ここはパスを出した。南葛、まだ守備の体系が整っていません。岸田君、今度はパスを味方に送る。石崎君、ここは抜かせません。敵陣の隙間を狙う。敵陣へ攻め込みます。横をすり抜けた。抜けない。岸田君、このシュート、シュート岸田君、ゴール正面でこのシュートを迎え撃つ。岸田君、ここは抜かせません。ゴール、決まった。やった。シュートでゴールをゲット。終わった。それを逃げて。それ。それ。あ、これスライディングで止めた。長野くん、ここからチャンスを作れるのは岸杉くん。素早く横にかわす。スライディングで止めた。体ごとぶつかっていった。それ、キスギ君、ここはパスを出した。伊沢君、渾身のパスを味方に送る。長野君、ナイストラップ。タチ君、このボールをコントロール。渾身のシュート。タチ君、力を貯めて強烈なシュート。一条君、これはキャッチできない。吉川君、ボールを蹴り出します。出ました。攻撃のスイッチを入れてくるか。翼くん、ボールは友達、任せません。これは南米式のドリブルだ。翼くん、ボールは友達、渡しません。力を貯めて強烈なシュート。一条くん、横に踏んだ。キーパー反応するも決まった。翼くん、勝つと言ったら勝つ。berapa ini skor itu juga gak tapi ini 8-1 teman-teman. Udah mirip Jepang lawan apa itu? Uzbekistan ya, ada Zangief ya. Dribble de bola. Nishio kun, hageshii tackle. Nishio kun, ichi ni mutsuru. Nita. Shoot dong, Nita.Yasuta の爪は速くゴールを止める。おー、何でも止めるんだ。キャプテンはモリ。モリだって。いやー、いつかのビジョンネに負け、teman-teman ya。シュシュッター。ビジョンネ langsung habis。それ。伊沢君、ここはパスに切り替えた。ドリブルで突破。中山君、ここは抜かせません。パスを奪い返した。それ。センターラインを抜けて攻め込む。一条君、ここは抜かせません。ここからロングフィードを送った。素早くつなぎます。オッケー。ここで全国南葛に
Nagatsu versus Otomo, teman-teman, selesai. Ya, kita mungkin nanti lanjut lagi di hari Selasa ya, teman-teman ya. Di hari Selasa ya kita lanjutin Rise of New Champion. Ya, jadi hari Senin itu kita nonton dulu ya untuk Genzo versi 2 CTDT, teman-teman. Ya, segitu aja videonya kali ini. Jangan lupa subscribe, teman-teman, kalau punya masukan. Teman-teman boleh tulis di kolom komentar. Sampai ketemu di next video.